Unique Identification Authority of India pen non hedjong kapachini pon eson kenang soda birta arju ikha birta kenang soda arju ikha Aadhaar card aputhak sarkar hin pen non hedjong ke pathik pon akimiaron bangso kimiaron along lapuson henlo nangli Aadhaar card jong siningkan ke bapor ki pleng mate ningkan ke pena thaka por pleng tang lo pulote Aadhaar card lo pulote nangli Aadhaar card update dun itbek nangji labangso ke pathik pon akimiaron lake non hedjong central government na hin pen kapachini pon tanglo La song bong pen eson kenang soda lam the nangli ning chibi ikha nangli Aadhaar card ka salam pon hut kenang soda lo nangli kepajir do ana son puthot update vek nangji ningkan ke bapor ke chok nangli Aadhaar card jong si update dun ik edet polote katikuk pon do kokta hai puthot kenang soda berta arju ikha Unique Identification Authority of India pen kapachini pon bangso berta ningkan kep ke pleng la pen ningkan kep pena thak Aadhaar card do ana tu update vek nangji Aadhaar card nangli ka salam du na hut kenang soda lo ki hang do an ka update du na saya hut do ik pet nangji abangso ro central government na hin pen kapachini pon lo jong se update dun ik et bulote nangli Aadhaar card kam pi ik edet ta hai News Desk report Karbi Anglong Live